Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala lakumul arda firasyan was samaa binaa wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minas samarat rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa barik wa sallim, amma ba'd. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil aziz wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa Allakuang atau yang mewakili beliau, para tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak Imam yang saya hormati dan saya takzimi, ibu-ibu anggota BKMT, dan seluruh jamaah, adik-adik dari tim Safari Tasbih Sidrap, walaupun sebenarnya ada acaranya di Dua Pitue Tanru Tedong, tapi sebahagian belok ke Desa Allakuang ini untuk mengikuti peringatan Isra Mi'rajnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Tua ketiga di Sulawesi Selatan di Jerae ini. Hadirin hadirat yang saya tidak bisa sebutkan satu persatu namanya, yang jelas malam ini kita sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, kalau kita mau berbicara masalah Isra Mi'raj dibandingkan dengan peringatan-peringatan Islam lainnya, inilah yang sebenarnya yang terpenting. Hanya kadang-kadang kita manusia, iya ko mammaulu i tauwe, oi, liwe egana. Maderri de nalai masigi'e. Tapi iya ko mammiraja i tauwe, ya seperti inilah, alhamdulillah. Mabbicara ka nange sibapu imang, kada kira-kira apa yang menyebabkan demikian? Makkada ka de nokko Allakuang bawang, okko Penrang makkoto. Tapi engka siddi masigi okko Penrang, mo mammiraja, bawa to tauwe sokko. We, mega to. Hanya tidak sama dengan maulid. Makkada mappatetto bura, iyamiro aga asenna ro, plastik, dibungkus dikasih telur, baru dibagi, ternyata alhamdulillah. Di situlah saya mengambil kesimpulan, makkada iyaro pale rupa tauwe masih melihat dari segi materi. Kada engka ga mau ipole akko to pole. Nah, ini. Padahal yang terpenting sebenarnya dalam perayaan peringatan Isra Mi'raj di situ karena kita mau berbicara masalah salat. Nah, ini yang sedikit nanti kita mau bicarakan. Ipammulani makkada iyaro Isra Mi'raj e niga elo. Yang jelas tania elona Nabi Muhammad. Pak makkeda gurutta Kali Sidenreng, bennengnge elona Nabi Muhammad, namo sitaung 30 kapang de to nulle lettu e. Namallalemmi tauwe, makkanyarengngi tauwe unta naewa nagasanna nola, pole ri tana Mekka lao Palestina, suleppa napalettu. Berarti duampuleppa pergi pulang. Naiya Nabi Muhammad sipolomi wenni niangka lisu. Iyanaro ampai Abu Lahab de sisa gaga teppe-teppe'na makkeda Nabi Muhammad pernah melakukan perjalanan seperti yang ada diterangkan oleh Allah di dalam Al-Quran. Jadi tania elona Nabitta na terjadi iye Isra Mi'raj e. Niga pale elo, elona Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ilalenna akorangnge nabacangnge nange, alena tau malebbita, Bapak Sulaiman, SH, pembina Pondok Pesantren As-Salman, alhamdulillah. Dalam surah Al-Isra ayat 1 dikatakan, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan." Maserro mapaccingi Puang pallaleng penniengngi atanna pole ri Masjidil Haram ri tana Mekah lao ri Masjidil Aqsa yang ada di Palestina. Lettu makkokkoe engka mopa tau de namateppe. Jadi ragu-ragu. Nah, memang kalau secara akal tidak mungkin. Tapi iya ko elona Puang Allah Ta'ala degaga mawatang. Werengngi contoh. Iya ko Pak Kepala Desana Allekkua kira-kira mello sita Pak Prabowo, Presiden Republik Indonesia yang sekarang, kira-kira namo duampuleng belum tentu ketemu. Magi mega pajagana, jadwal sudah penuh. Lettu siokkoro istana, lai paressa memenni koro. Makkeda niga je tau. De toga namello maddemo. De toga namello mabbong, macam-macam iparessa. Tapi iya ko presidengnge kira-kira melo degaga mawatang. Mattaleponmi bawang lokko gubernur, PJ, Gubernur Sulawesi Selatan, Pak Profesor Fadjri Djufrie. Nappa Pak PJ Gubernur mattelepon lokko PJ Bupati Sidenreng Rappang, nappa natelepongi kecamatan, kecamatan ga basanna Pu Mangko? Kecamatan Maritengngae. Jadi de' nawapala ya, dari batas-batasanna, walaupun saya sebenarnya orang Sidrap. Saya lahir di Manisa, Pak. Saya lahir di Manisa 66 tahun yang lalu. Jadi, ko ki seddena jambatangnge Manisa, rata-rata keluargaku maneng koro. Amureku pura koro imam, nenekku imam, ambo'ku imam, tapi di Tonronge, Kecamatan Baranti. Saya punya bapak, sudah meninggal dunia. Nah, jadi saya orang Sidrap, hanya kebetulan tinggal di Pinrang. Pernah merantau di Papua kurang lebih 14 tahun baru kembali. Nah, Bapak Ibu sekalian, jadi kadang-kadang kecamatan-kecamatan sudah lupa. Jadi makkoro, iya ko elona presiden de'ga mawatang, tapi telepon Bapak Camat kada bawang iya tu engka nanti tika pura passadiang dengan pesawat Garuda. Lettu okkoro ijempu memenni, magi. Bapak Kepala Desa mau diberi penghargaan nasaba masyarakatnya sudah sadar membayar zakat, sudah sadar membayar pajak, maka kepala desanya mau diberi penghargaan. Degaga mawatang, Pak. Kalau dari atas ke bawah, degaga mawatang. Tapi kalau dari bawah mau ke atas, itu mawatang. Isussangi. Iya Nabitta dari atas, elona Puangnge degaga mawatang. Yang kedua, Pak, supaya nale akkalengnge. Degaga janna masigitta. Iya miase. Iyaro dari tu engka janna masigitta, tapputara. Tabbeka 12 tapputara air 12 jam sehari. Itu menurut kekuatan baterainya. Tapi iya ko Pu Imang melo pajokka iyaro, naputa iyaro, namo akkasiratu wedding to. Maccenne, inaro yaseng diperjalankan. Makkotoniro Nabi Muhammad, dia diperjalankan oleh Allah dari Masjidil Haram di tanah Makkah lao ri Palestina. Tania alena mallaleng. Kenapa? Sebab sebelum Nabi diperjalankan ada beberapa peristiwa yang memang nakennai musibah Nabitta. Matai bainena Nabi Muhammad, Siti Khadijah. De nametta matena bainena, mate si amurena yasengnge Abu Talib. Maka dengan peristiwa itu, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh Jibrilu, eh Mikail, ulirengnga Muhammad, kekasihku, ulirengnga iya wennihe. Meloka mawerengngi pabbura." Maka terjadilah peristiwa Isra Mi'raj, dimulai dari masjid menuju ke masjid. Magi de namulai pole hotele'e. Itu semua ada hikmah. Makkeda iyaro pale dari masjid ke masjid berarti isinya adalah salat. Itu sudah mulai dari awal kita bisa ketahui. Di dalam sejarah bahwa Nabi Muhammad kendaraannya adalah borak. Ibaca ilalenna sejarah iyaro borak e liwe' dokona. Tapi laoi ji malaika e mita iyaro, makkeda, "Kenapa kamu terlalu kurus?" Engka makkeda borak e, dengan izin Allah, dia jawab makkeda, "Saya sangat rindu sekali." Rindu ke mana? Rindu kepada Muhammad. Nasa cocok ni. Iyanatu tau melo kendaraiwi iya malam ini. Puraka naseng nasea ketika dia hijrah dari Habasyah. Namanya waktu itu dipakai oleh Nabi Ibrahim, dia membaca salawat, bahkan syahadat. "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Maka aku rindu kepada nama itu yang namanya Muhammad, maka saya kurus. Nappai asenna Muhammad disinggung, kembali dia. Menurut sejarah, kembali dia gemuk. Inilah kendaraan yang kadang-kadang tidak masuk akal. Dia berangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Jadi, Isra itu kan dua kata, Isra dan Mi'raj. Nah, pengertian Isra, perjalanan malam Nabi Muhammad dari Masjidil Haram pada malam hari sampai ke Masjidil Aqsa, itu Isra. Nah, kalau Mi'raj, allaleng pennianna Nabitta mulai dari Masjidil Aqsa naik menembus tujuh lapis langit sampai ke Sidratil Muntaha, sampai ke alam mustawa. Nah. Kita ringkas saja karena waktu sudah jam 9 ini kurang 3 menit. Saya jauh-jauh nanti ke Pinrang, ya. Yang penting ada hikmah kita mau ambil. Nabi sudah naik. Di dalam perjalanan itu Nabi ada beberapa tempat malaikat Jibril suruh dia singgah salat sunnah masing-masing dua rakaat. Yang pertama, nadapi i kota Madinah, Yasrib namanya dulu. Makkedai, "Muhammad, saya disuruh Allah singgah dulu di sini salat dua rakaat." Purai massempajang sunna Nabitta, gilingi makkutana ko malaikat Jibrilu, sebab Jibril di sebelah kanan, Mikailu di sebelah kiri. Makkeda, "Magi naisuroka lokko, onrong aga iye?" Makkedai malaikat Jibrilu, "Eh Muhammad, engka matu nengka nalalluko tau ko tana Mekka, maka Anda nanti akan hijrah di tempat ini." Jadi, paro bajang, okko tongenni ro Nabitta hijrah. Yang Madinah sekarang. Okko toni ro kuburu'na Nabitta. Di sebelah kiri Masjidin Nabawi, dekat Raudah sebelah kiri. Setelah itu, jokkasi dengan kendaraan, nadapi i yasengnge Madian, isurosi Nabitta kada, "Muhammad, leppangngi yolo ko massempajang sunna." Sempajang sunna dua rakaat. Pura massempajang Nabitta, makkutana ko malaikat Jibrilu, "Jibril, magi naisuroka si massempajang okkoe?" Nakkeda, "Ini tempat yang namanya Madian, tempat bersejarah. Karena asengnge ro sebbo-sebbo. Okkoniro riolo Nabi Musa, dia menyelamatkan diri wettunna ilellung okko Fir'auna laknatullah. Koniro monro istirahat beberapa waktu. Onronna Nabi Musa. Okko toniro Nabi Musa riolo wettunna istirahat, engka anak dara dua. Wettuero iyana rewe tauwe engka manenni lao passakesenna pinungi bembe'na, pinungi bembala'na, untana. Makkedai Nabi Musa, "We, engkaro kasi makkunraie. Denre pa natuli monro mattajeng." Jadi laui sindir-sindiri wa makkeda, "Endi, magi de talao penno, aga senna pasusui, aga senna pinungi bembe'ta, bare lisuki masitta." Nasedde ulle ya silulu-lulu e arone maka maneng te watangnge. Magala maneng. Nakkeda, "Endi, iya pale toko de to tamacai, ko memukki ibantu, talenna me bembe tanaiya pinungengngi. Bare lisuki masitta aja nalaki wenni," te kanja'na sipa'na Nabi Musa e. Kalloloro, yapumi kallolota sesa makkokkoe, yako runtui anak dara pekke carana na bare kuammengngi nagale, nagale bare nalai wenni. Nabi Musa de, laoni mi naseng bembe'ta, naiya pinungengngi bare lisuki masitta lao bolata aja namawenni. Purani napainungeng bembe'na, nalani matterima kasih ni lapong makkunrai anak dara, dua mappada kunrai, naseng terima kasih, lisuni. Lettu'i bolana, tomatoanna, tau matoa makato kanja. Naperhatikangngi anakna, naseng biasa anakku melopi mangaribi nengka, magi nappanna masitta-sitta engka. Bettuangenna idi tomatoawe, anakta ko engkai pole ro massikola, ko masittai tatenaiwi. Matengngai tatenai tui. Inilah orang tua yang baik. Ya, pokok makkeda, "Ai, tengnga benni leo magatogi." Ai, de, aja nakko itenaiwi. Kita ini adalah pengawas. Makkedai anakna, "We, Bapak, okkoro nangero engka tau maka gala, iyanaro pinungi bembe'ta, ampai masittaka lisu." Nakkeda, "Niga tau?" Nasai, "Tau makanja je wita sipa'na." Nasai, "Anak, de umelo nataneki padakku rupa tau, loko mulireng, saya mau balas jasa." Laoniro. Lettu'ni okkoro. De naddeppe okko seddena iyaro Nabi Musa, apa idi anak tongakko depa baja tappa maccesni. Iyaro mabelami nakkeda, "Lapong tau, lapong kallolo, nassuro molliki ambo'ku, apa purai tapainungeng bembe'na, gangkanna, nassuro molliki laoki gare bolaku." Nasa iya gaji ero tapodang, nakkeda iye, nasalana tu matu, layo. De to naseng namabela bolaku. Lo yolo ni ero anak dara dua mappadakkunrai. Kani Nabi Musa monrinna. We, pole maniha angingnge, jokka-jokka iyaro. Niriangi pakeang lampena iyaro anak dara napita bitina. Marenna Nabi Musa monri buang. Tabayangkanni bawang. Nabi Musa nappai bitina makkunrai ni, ta marennani. Makkadaka, cobanna makkokkoe tuo mopi Nabi Musa, nalao Juppandang. Nulle de namarenna, nulle matellennai. Apa iya makkokkoe aja sesa, sesa mia. De naje makkunrai windo e pakeanna sesa. Tania naje bitina irita. Laiyase. Termasuk koro kapala luttu ko tolo Jakarta. Malampe saro'na tapi, we, masih nengka napui okkoro kada, ai. Engka sibawakku biasa makkoro tudang iyaro paramogerie. Naseng, "Mbak, tajagaiwi cedde anu terro'ta." Nasa, "Makko memang itu bagian dari servis," katanya. Wando mate ka. Bagian dari katanya servis. Siddi to gare daya tarik. Ada ka pakkoni pale. Reka iko aja mita iyaro de mane nasa pikkiri nengko yolota. Jadi inilah persoalan memang. Itulah perlunya iman dan takwa. Nah, malah ini yang kita, iman dan takwa. Bapak Ibu sekalian, purai iyaro, ai, makkedai Nabi Musa, "Ndi, de nacocok. Apa iya tu kuwita mopi bitita, marenna mopa tu iya." Jadi pekkoni pale carana, nasapaki iya tapalo yolo. Na dua mokki te, siddi jagai kanan, siddi jagai kiri. Ala ko batu-batu. Ya matu ko melo illeko lao atau, addempo lao atau ko siddi. Ya ko melo leko lao abio, addempo lao abio si ko siddi. Makkoro napegau lo gangka lettu bolana. Ite ko to makanja. Jadi ko de to pole ero ko maddempa kada lao kanan. Lettu i bolana, ternyata bapakna ero makkunrai seorang nabi. Nabi Su'aib. Gangkanna napasiala anakna itu dalam satu sejarah. Karena dia sifatnya bagus. Walhasil, pura iyaro jokkasi Nabi Muhammad siba malaikat Jibrilu sampai satu tempat namanya Bethlehem. Makkedai Nabi Muhammad, "Magasi usuroka leppa massempajang?" Makkedai Jibrilu, "Okkoni jaji Nabi Isa alaihi salam. Seorang nabi dilahirkan oleh ibunya bernama Maryam, tapi degaga lakkainna." Makkedasi tauwe, "Pekki carana jaji na dega lakkainna?" Iko Puang Allah Ta'ala melo na degaga makawatang. Iya miatu ko makkokko melo ti engka tau anakna dega lakkainna, wai dena najaji. Ndak bisa lagi. Dulu memang. Dan memang dalam Al-Quran sudah jelas. Isa benu Maryam, tania Isa benu Allah. Maryam itu memang adalah wanita yang sangat suci. Tidak pernah disentuh laki-laki, tidak pernah berzina. Kenapa punya anak? Itu karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro wakkada denre, iyatu ku Puang Allah Ta'ala melo degaga mawatang. Yang tidak ada bisa menjadi ada. Yang hidup bisa mati, yang mati bisa hidup. Itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak. Engkana pura tenaika makkada, engka memeng nagaro pale sempajanna Nabitta sebelum Isra Mi'raj. Makkedai gurutta Kali Sidenreng, engka memenna. Iyamiro sempajanna Nabitta sebelum Isra Mi'raj, duanrakammi ku elei, duanrakammi ku arewengngi. Kan lalenna barasanji. Jadi mohon maaf, Pak, saya selalu singgung gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf. Naseng tau bicara ogina Kali Sidenreng. Karena saya pernah sama-sama beliau di pesantrennya, saya mulai tahun 74. Saya di yang pertama, Pak, di situ. Pesantren Al Urwatul Wusqa, saya murid pertama. Banyak teman-teman dari Pangkajene, dari mana, mega to lari. Bapak, Ibu sekalian, karena tidak tahan, termasuk saya tidak kuat menghafal. Kemudian Bapak Ibu, setelah sampai di Masjidil Aqsa, aga napagau Nabitta? Dia turun atas perintah Jibril, nalai tuluna iyaro bora'na, nassakirengngi ko batue. Magi nassakirengngi Nabitta? Namo de nassakireng, engka Puang Allah Ta'ala jamingngi. Itu berarti satu pelajaran, makkada idi rupa tauwe, kita perlu hati-hati. Meloki salai bolata, maka rumah harus dikunci. Meloki salai bolata, maka kompor gas harus diperiksa. Makkada pedde tongeng mogi. Aja amma na terbakar gara-gara idi, artinya harus hati-hati. Termasuk iya, cedde bolaku terbakar. Magi kosle pole okoro danring ero. Lau cesmi HP-ku maja nengka HP we dari 93 turung iyaro anu, maka 92 naisomi. Wolli anakku kada kaya, di loka ilo mita maneng kaje HP-ku makko tuli turung mi na ucassina. Naparessa nasewi bapak. Mangun nasa tripleks monrinna i. Kamopi, kamopi addampenna Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki memang, Pak, do. Insya Allah. Itu nasuruki Puang Allah Ta'ala, perbanyak doa. Natulung mopi Puang Allah Ta'ala, coba naro usalai matteru ke Ibu Aji mani dena naisseng dena nangkalinga, ai, sudah. Cappuni bola. Ini berkah. Nah, makanya kepada kita ibu, tolong perbanyak doa, perbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salat, perbanyak baca surah Yasin, surah Al-Mulk, Surah Al-Kahfi, Suratul Waqiah. Insya Allah kita akan terlindung. Mau keluar dari rumah, insya Allah berdoa. Bismillahi tawakkaltu alallahi, la haula wala quwata illa billah. Mau naik kendaraan, mau mammotoro mi, bismillahi Allahu Akbar. Baru dilanjutkan, bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Bismillahilladzi la ilaha illa huwa ya zal jalali wal ikram. Baru ditambah, a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Makkedai gurutta Kali Sidenreng, iya ku mubaca iya paddoangengnge nangnge, a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq, bennengnge iyaro langi'e buangngi, naiko mi bawa bacai, maka Anda yang selamat. Natanggunginna gurutta iye paddoangengnge. Dan ternyata betul, Pak. Setelah dia ajarkan begitu, saya setiap mau jalan naik mobil selalu baca itu tadi doa. Akkatelluna matinro ko yase otoe, iya bawe loka mammaulu na cakkaruddu ladde. Malliwenni lesseni makkoro, nagorai mana supiri e, ho, mati. Takki, wih, napasalama mupi Puang Allah Ta'ala. Jadi kita selalu, Pak, ingat kepada Allah. Insya Allah. Termasuk nange Pak Imam saya bicara-bicara. Biasa engka panga menreki mula. Naputara ni aro leci. Kau lawanna ko Rebu Aji ro. Hampir 100 gram. Pillung iyaro goncingnge. Coba na de napassai kapang mapperri-perri. Pillung iyaro de natabbukka. Jadi, insya Allah kita, Pak, baca doa kepada Allah dengan yakin, insya Allah. Kemudian purani iyaro nassakira tuluna bora'na ro malaika aksana Nabi Muhammad dengan petunjuk malaikat Jibril, irendeni tamani di dalam masjid, isuroi massempajang sunna duang rakang. Purai massempajang sunna duang rakang, mabbere sallallahu atau mabbere sallallahu abio, gilisi makkutana Nabiullah kepada Jibril, "Jibril, magi pale namake jega tau monrikku? Niga tau iyaro?" Makkedai malaikat Jibrilu, "Sininna nabie, sininna suroe mappamulai Nabi Adam lettu Nabi Isa, engka maneng innangnge monritta." Jadi pura itu nabitta naimangi sininna nabi sibawa sininna suro, iyanatu nengka ilalenna haddese'e makkeda, iyaro Nabi Muhammad sayyidul anbiya'i wal mursalin, pangulunna sininna nabie, komandanna sininna surona Puang Allah Ta'ala, karena pernah dia imami. Iyanatu nengka makkeda, iyaro Nabi Muhammad alena pammulang, alena to paccappureng, seperti itu maksudnya. Setelah itu dia keluar dari Masjidil Haram atas petunjuk malaikat Jibril, maka dia mi'raj. Engka batu koro menurut sejarah, di situ koniro monro tojo Nabitta, maka datanglah pada laona iyaro allungnge, maka de menre, menre. Nah, dalam sejarah dikatakan pitu langi ditembus oleh Rasulullah dengan izin Allah. Di langit pertama siruntu'i neneta Nabi Adam, mabbere selleng Nabitta, "Assalamualaikum." Makkedai Nabi Adam, "Waalaikumsalam. Muhammad, Jibrilu, niga musibana sessibawaka Muhammad?" Oh, nasuro Puang Allah Ta'ala, nasang, "Enre'ni, menre'ni." Pura iyaro matterruni menre. Di langit kedua, ilalenna barasanjie, siruntu'i Nabi Isa alaihi salam sibawa Nabiullah Yahya. Sampai menre si di langit ketiga, siruntu'i Nabiullah Yusuf alaihi salam. Sampai keempat, kelima, keenam, siruntu'i Nabi Musa ko langi maennengnge. Nabi Idris, Nabi Harun di langit kelima. Sampai di Nabi Musa. Langit keenam. Di langit ketujuh ketemu dengan Nabiullah Ibrahim Khalilullah, sellona Puang Allah Ta'ala. Setelah itu, menre si sampai ke Sidratil Muntaha. Kada Muhammad, atterruni menre. Makkeda de, patterrui mutolonga sibawangnga menre. Makkedai malaikat Jibrilu, de nawedding kasi uliweng iya onrong iya. Uppanna uliweng iya onrong Muhammad e, hancuru'na iya. Saya tidak bisa. Gangkami iya he, sampai watasakku gangkami, saya tidak bisa. Ada manengka. Malaikat Jibril saja punya batas. Nasaden, saya tidak mampu. Kapan saya melewati ini, saya hancur. Matterruni Nabitta menre. Di situlah sampai ke Sidratil Muntaha, sampai ke alam mustawa, matterruni sujud Nabitta yolona Puang Allah Ta'ala. Nappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya Muhammad, irfa ra'saka, akka ulummu, aga muillau warekko." Degaga nillau Nabitta. Nah, di situlah kata ulama, okkoniro iwereng Nabitta perintah salat. Saba ise'na iyaro Isra Mi'raj adalah salat dengan beberapa keluarbiasaan ipitangngi Nabitta dalam perjalanan. Terus purani iyaro nabacani Nabitta, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Nabali Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Napatterrui Nabi Muhammad, "Wa ala ibadikas sholihin." Jadi ini dialog, ini tuh makanya perlu. Nah, okkoniro ipatarimai Muhammad. Oleh-oleh. Parentaiyangngi Nabitta 50 waktu. Natarima Nabi Muhammad. Lisuni Nabitta. Lettu'i okko langi maennengnge, makkutanai Nabi Musa. Makkeda, "Endi Muhammad, aga nollirengngi Puang Allah Ta'ala?" Nasapparenta sempajang 50 wettu. Makkedai Nabi Musa, "Endi, de nullei umma'mu. Umma'ku lagi, ai de nullei. Iya, maka mana wata de nullei." Makkedai, "Magi?" Kada, "Umma'mu iko, oi, makami denni. Mega to mapejang. Mega makuttu, de nullei umma'mu." Makkotongenni. Iya lagi limae mega mopa de nulle pogau'i. Jadi lisu kasi Nabi, aga sana, Nabi Muhammad, Puang Allah Ta'ala, kada, "Eh, Puang, de nulle matu umma'ku, nasaba pakurangakko, pangurangi lima." Jadi 40 mi lima. Lisu si, kada siaga Muhammad, nasa 40 mani lima, nasa lisu po. Lisu si kasi Nabi Muhammad. Ipakurangi si lima, 40 mani. Makkeda Nabi Musa, siaga? Nasa 40 pi, nasa idepa nulle umma'mu. Umma'mu je make ga mapejang. Lisu si. Ikurangi si 35. Makkeda siaga pi Muhammad, nasa 30 mani, idepa nullei. Lisu po, lisu si Nabitta. Gangkanna lima mani monro. Muyaro lima, makkedani Nabi Musa, "Siaga mani Muhammad?" Nasa lima mani, nasa lisu po ciceng, nasa, "Ai, cappuni atu ku lisu ka. De na ulisu. Magi je makkitaro ladde umma'ku?" Nasa, "Insya Allah, iya pa makkuraga." Nakhawatirkangngi Nabi Musa, makkeda de nulle, iya tu lagi limae makkotongenni makkokko. Iyaro lagi limae, windo. Termasuk sijikku iya makamopa ega kasi mappikkiri, tare yolo matu pi baja, windo. Ini, Pak, terjadi. Itu hikmahnya. Mudah-mudahan idi aja ki gaga iyaro inar limae. Salat lima kali sehari semalam. Iyanaro isanaro oleh-olehna. Ketika peristiwa Isra dan Mi'raj, lisuni Nabitta siruntu'i Nabi Yusufu, makkedai Muhammad, "Ko lisuko matu okko lino, hati-hati mokko." Kadai magi Yusufu, tau kanja', makanja' tappana Nabi Yusufu. Naseng upasengekko, iya tu rupa tauwe mega tu mapeddi ati, mega tu napoji masiri atie. Nakada manengka nasai, buktina nasai iya. Lemmu nyawana mappadarone ka, wi, manengka nabuangnga no bujungnge. Engka tu ilalenna surah Yusuf, Pak, surah Yusuf. Siaga silessureng nasiddiwi. Engka lalo melo mpunoi, nasawunu bawang ni ro Yusufu. Tapi engka si indo'na siala siamana siambo makkeda aja kasi, bagaimanapun itu adalah adik kita, aja muwunoi. Ya pale ko meko passale engka bung mate ko ro makalungnge buang bawang ni. Koniro ibuang Nabi Yusuf. Engka mana apa kesanna padangkang lalo di weddakkana koniro malawae. Nalora iro wae kesanna ro, timbana iyaro makalung, maka taseddi ko daerah Arab di sana, makalung. Engkana nasedding matane-tane, nawata'ni. Nawata'i menre, ondo, tau kallolo kanja samaka garetta Nabi Yusufu, rio pagana, palani naseng. Namanya padaga, doi nasappa, nabalu Yusufu okko rajae. Okkoni ro monro Yusufu di raja Mesir. Nah, iyaro raja engka bainena yaseng Sitti Soleha. Koniro digoda. Ini pelajaran bagi kita. Okkoniro monro Yusufu bolana ro. Iyaro raja laoni makkantoro, laoni onrona majjama, nasa Yusufu onrona yolo. Monroni sippa dua bainena raja yasengnge Sitti Soleha. Ternyata Sitti Soleha karena sudah bertahun-tahun tinggal Yusufu, tergodai Sitti Soleha. Nollini nasa Yusufu, "Nak, iya mi rekeng malengngi contoh." Makkeda, "Magi ro, Ibu?" Nasa, "De udapi natokka namo i munri. Kakkangengnga cedde." Yusufu maddeppeni, kakka-kakkani mabela. Naseng, "Ibenreng-benreng je Yusufu." Nakakkasi benreng-benreng. Makkeda Sitti Soleha, "Yolo-yolo pi cedde Yusufu." Makkeda Yusufu, "Macawi ni ji bulu allekkuangnge." Mitau nak nasi yakko naliweng ni. Di saat situlah akhirnya Yusuf, "Inni akhafu ilallah, saya ini takut kepada Allah." Makkeda Yusuf lari, ilellungngi okko Sitti Soleha. Ilellung, ilellung. Ternyata Sitti Soleha pura memang ni narencanakan, purani nalaca tange'na bolana, pintunna jandelana, pura manenni ta. Meloni massu Yusufu, degaga nola. Akhirnya lari-lari, idapi i agasenna bajunna Yusufu, agasenna lai tare, maka tappengkai bainena rajae pole, agasenna rajae pole engkai lakkainna Sitti Soleha. Mallaporoni. Kada bapak e, engkai Yusufu kurang ajar e. Nalacai pintue, jendelae. Meloi macam-macam. Makkedai raja, "Endi," napodangngi bainena, "de sedding umateppe ko Yusufu melo lellungngi makkoro, de umateppe. Wisseng ladde watakna Yusufu, ampe-ampena wisseng ladde, nasiaga nettana monro ko, de na mungkin." Makkeda, "Niga tengkalinga, iya ga atau Yusufu, naiya tau yitte, tau yelli mi ye." Nakkeda, "Dendi." Ini pelajaran makkeda idi bapak makkunraiye, idi oronewe, kongka laporanna baineta, terumi masenna yolo. Tongeng moga ro. Pak, iya tu makkunraiye sesa. Nah, madari tong ka kalaporo-laporo. Kada bapak nang kere manu e. Manu na bali bola e. Belum tentu. Tanna muki. Buktinna Siti Soleha mallaporo salah. Akhirnya ketika itu Yusuf mau diadili. Makkeda Yusufu, "Melo tonga gia maggau sala atau kade?" Iyanaro wettue Puang Allah Ta'ala nautusui engka anana itojang-tojang, anana biccu, maka itulah yang berbicara. Manengka anana makarenni mopa mabbicara. Makkeda, "Eh raja, saya sekarang yang jadi hakim. Tolong taparessai wajunna Yusufu. Iya ko wajunna Yusufu sope bagian depan, maka Yusuf yang kurang ajar. Tapi iya ko bajunna Yusufu imonri sope, maka istri Anda yang tergoda." Laiparessai wajunna Yusufu, ternyata imonri memang isape, apa melo ilari naitagetteng okko Sitti Soleha. Itu ada dalam sejarah Al-Quran. Masiri ni bainena rajae. Terkenal ni pangkamani wartawan makkeda seorang istri raja tergoda sama pembantunya, anak angkatnya, tersiar di Mesir. Makanya Yusuf dipenjara. Sebelum dia dipenjara, makkedai bainena raja, "Nappakkui mattoji mita woroan." Wih, maneng ko makkoro. Tertarik laddei. Akhirnya timbul juga ada petunjuk dari Allah. Ada hidayah. Makkedai Sitti Soleha, "Bapak, akkabbuki acara, aggere bembeki." Meloni makkabbu acara. Nappa seorang raja napodanni koro. Makkeda, "Olli maneng iyaro cewek-cewek magertae ilalenna iyae massere, olli." Nabaliwi bainena raja, meloi makkabbu acara. Kemanani to cantik e? Ibagianni piso, engkani bawa pisona. Nasusuini lasunae, nasusuini iyaro bonte'e. Mattengngang iyaro makkatu-katureng anak dara cantik e. Nappa makkeda Sitti Soleha, "Eh Yusufu, assuno pole ri kamara'mu, Nak. Jokkano mole yolona iya anak dara gerta'e." Mattengngangngi massuna, susu lasuna sibawa bonte, nengka Nabi Yusufu lalomi bawa yolona makkacengngareng maneng, nasaba, tau pakanja'na. Tuli nasusuini iyaro agana lasunana bonte'na, labai Yusufu, ternyata jarinna naretta de naseddingngi mita kallolo garetta. Tero, lako Al-Quran Pak iro. Tappa makkeda maniha raja sibawa Sitti Soleha, "Eh, Ndi, manengkati maddara-dara limammu de musedding." Wih, masiri maneng addara nasubbu limanna. Makkedani Sitti Soleha, "Maga musedding. Sekarang skor 1-1." Pada ko paggolo, polini tu. Iya tu iko nappa cinampe muita. Saya sudah lama bersama-sama Yusuf, makanya kita tertarik. Nah, inilah bahayanya. Ina tu nattengngi gurutta, iya ko anak dara siba kallolo sipaddua-dua, ai, bahaya, genna itu tellu. Niga nasibawang? Setan. Ibelisi, makkomotu yolo-yolo makkeda karawa-rawa mui limanna. Nah, ada ne patterru iyaro. Jadi itu bahaya. Ada pengaruh. Itu pelajaran bagi kita. Sehingga Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Yusuf tetap di penjara. Tetap di penjara. Setelah keluar dari penjara, maka dia diangkat oleh raja menjadi menteri keuangannya. Dia memegang perbendaharaan. Tapi iyaro pada rone nangka leppa maneng. Suatu ketika, iyaro ambo'na Nabi Yusuf, de namateppe makkeda mate Yusufu. Apa iyaro nangnge ero pada ronena, nalai wajunna Yusufu, nappa natori dara bembe, nalisu lao kamponna, daerah Yaman, malaporo ko ambo'na. Makkeda, "Ambo, addampeng-dampengngi, pura-pura menangis." Iyaro Yusufu nangnge ero mattengngangngi maccule-cule, nengka nasa harimau terkam, kan nasa bajunna maddara he. Penno dara he. De nerulle mewai, idi lagi cedde mate, cedde to mate. Makkedai ambo'na, "Aga egokangngi pale? Sabbara si." Ternyata iyaro ambo'na Nabi Yusuf, nabi to. Seorang nabi. Niga iyaro ambo'na? Ambo'na Nabi Yusuf, nisseng? Hah? Nabi Yakub. Nah. Iyaro Nabi Yakub de namateppe makkeda, "Mate anakku." Tapi karena dia rindu kepada Nabi Yakub, makkeda gurutta Kali Sidenreng, onro uddaninna Nabi Yakub, iyaro angkanguluangngero nonrie mangkangulu, tuo leppa kau-kaue nataro wae mata. Bayangkan nih. Tuo leppanna kau-kaue tuli terri muddani ladde. Tapi Nabi Yakub tidak yakin, apa tidak angsanna, de namateppe makkeda matei. Nah, dalam sejarah bertepatan 10 Muharram, iyaro Nabi Yakub wettunna iyaro manjadi raksana Nabi, kesanna Nabi Yusuf, dia sebagai Perdana Menteri Engkai iyaro padaroanena nasaba nakennai pacakali okkoro nalai serra kamponna, engka datang dia minta. Minta bantuan, iwereng, kadengkai. Ni tania koro makkeda engka manenni silessureng pura buang no bujungnge, tapi de nissengnga. Napatamai litere'na koro karunna kada iya engka male. Nappa mabbere pengumuman. Makkeda raja kehilangan takaran, teddengngi litere ulawenna. Padahal itu adalah siasat Nabi Yusuf alaihissalam, napatamai koro karunna Benyamin, silessurenna. Akhirnya Benyamin ditahan. Suatu ketika, iyaro Yusufu meloni lao sita ambo'na. Natenaini makkeda tuo mopi ambo'ta wettunna nabantu iyaro. Ada beberapa bersaudara, naseng ambo'ku kasi matoni butani matanna. Muddani ladde'i, magi nuddani, naseng engka naseng anrikku nuddani ladde. Padaroanena ro de nissengngi. Naseng lisuno pale, assalengeng moka. Suatu ketika, maka Yusuf dia ke bapaknya ketemu. Nappa baunna Yusufu nimmau iyaro Nabi Yakuba, maka dia sembuh. Jadi itu pale kumuddani tai wajar madoko. Ada riwayat makkeda bertepatan dengan 10 Muharram, siruntu'i Nabi Yakuba sibawa anakna Yusufu iya nuddani berpuluh-puluh tahun. Okkoniro wettuero napodanni bainena. Makkeda iya Nabi Yakuba, "E makna, sukkuru laddeka engkani anakta pole. Saya sekarang puasa, mappuasa sukkuruka iya essoe, bertepatan 10 Muharram." Mappuasani Nabi Yakub, inaro niloro ti Nabitta idi ko 10 Muharram, puasa Asyura. Siruntu'i anakna. Lesang essoe napodanni makkeda, "E mamakna, akkabburengnga cedde pappabuka iya macenning-cenningnge." Iyaro benena Nabi Yakub laowi mita golla cella'na engka moi, laowi mita karomana engka mato cedde, kacang ijona engka to cedde, lokana engka mato cedde. Naseng bapakna, "Beppagana wakkabbureng engka menje golla cella'ku cedde, engka kacang ijoku cedde." Naseng aja namupusing, pasigaru bawang nia tu. Makkeda gurutta Kali Sidenreng napasigarui benena mancaji peca pitung rupai. Iya nakapang naccio ri neneta he. Makkeda ko 10 Muharram appeca pitung rupako. Peca pitung dena marigaga, itu namanya at-tafaul, sennu-sennuang, mappeca pitung rupa neneta. Iya mea neneku iya mappeca pitung rupa salai, magi. Nappai subuh 10 Muharram, manasuni peca pitung rupana. Nappai tette 7 ele'e, mallambacai manenni posina appona. Padahal Nabitta nasuromi mappuasa. Ini Pak, makanya kalau 10 Muharram jangan heran. Iya me ibu-ibu e mega to, ko pasae. Pasa Penra ko 10 Muharram, de napita pabbalu cabella e. Kani melli pattapi, melli bakoro, melli baskom, melli sinru, melli ori betti. Ndak apa-apa beli, memang ada hadis makkeda nigi-nigi 10 Muharram makasenna napasempo-sempoiwi balancana keluarganya, maka 1 tahun ke depan Allah akan memudahkan. Nasipasempoi iyaro balancata. Oh, engka ji pale haddese'na. De napagau bawangi neneta. Maderrimi idi salah paham. Termasuk silessurekku. We, 50 ni losi pennena, lo mopi melli piring penne. Ajakna, lebih baik iya tu meloi mengelliang assumbangang okko masigi jarra. Sumbangang supaya manfaatnya lebih besar. Aja na iyaro penne engka matu nengka de naipake na to mate, nengka 50 mana losi, bui, aja mugoreng. Ori betti na penno ni koro onrong manasuang na gattung, ai, ini namanya mubazir. Nah, engka tau iyaro de akkuro, iya ko 10 Muharram, aga napoji lao melli, melli cobe, raka aja mulo allekkuang, ko lagi baranti mega. Aga pale napoji nelli pattapi. Magi ko pattapi, naseng makkedai nene, iko pattapi melli, insya Allah selama 1 tahun de nulle cappu werre'mu. Tapi makkeda Kali Sidenreng, namo melli ko pattapi siddi oto, ko de naggalung lakkaimu, agami mutapi. Bettuangenna Anda harus bekerja. Itu namanya hukum sunnatullah, hukum sebab akibat. Namo melli ko siddi oto pattapi, ko de najjama lakkaimu. Aga mi yelli awerre'na tapi. Artinya silahkan bekerja, de' namarigaga massennu-sennuang, tapi cari juga. Nah, seperti itu, Bu. Bapak Ibu sekalian, jadi iyatu Nabi Ibrahima ilalenna sajarah tau sogi, mega gaganna. Iko nadapi esso karobang, maddatu bembe'na nakkarobang, bahkan ribuan termasuk untana. Engka sia umma'na mangelle-ngelle ko mani makkeda, "Iyatu Nabi Ibrahim tau kapojianna iyatu. Manengka tau makkaroba tassisebbu bembe, 100 unta. Engka opo palettu ko Nabi Muhammad, ko Nabi Ibrahim?" Makkeda Ibrahim, "Engka sitau naseng siki kapojian." Kada, "Ai, de' napahang." Napasipulung umma'na nappa mappidato, makkeda, "Umma'ku, aja gaga salah paham. Iya tau sogi ka, mega waramparakku. De' namarigaga." Pak, itu Nabi Ibrahim matoa mani nappa engka ana'na, Pak. Matoani Sitti Sarah, na de'ga ana'na. Iyanatu naipabbaine. Apa tuli mangello doang ko pura massempajang, "Rabbi habli minas salihin." Eh, Puang, tawerengnga kasi wija-wija yang sabar, yang saleh. Makkedai Sitti Sarah, "Eh, bapakna, iya pale ko macinna laddeki anak, iko de' to tamacai, ke pada ko pabbaine bawani." Wih, baine pakanja'na, mipabbaine lakkainna. Makkedai Nabi Ibrahim, "Iya mi makkutana, de' toga tamacai ko mabbaine ka?" Nakkeda, "De', yang penting iya jellokangngi anak dara. Engka te ko bola maderri, bantuka mabbissa piri yaseng Sitti Hajar, inaro tapobaine." Napobaine Nabi Ibrahim atas kemauan istrinya, de' nametta nalai uleng, mattampui Sitti Hajar, nappai mangimpuru pella Sitti Sarah. Wah, de' nagaga, namo tappana kiru tona. Pada bua dotta pura yabbussuang. Naseng makkeda memeng, "Andi, de' toga mumacai maneng kalau mupabbaine ka?" Naseng, "Pada tilia to mero melo tonroang." Ini hati-hati, Pak. Jadi idi makkunrai aja lalo gaga mipabbaine lakkainna napatta malasa ulu. Ini contoh. Tapi engka to ulama makkeda, ko engka makkunrai melo iyakkabbura bola ulaweng matu ko suruga, narekko engka makkunrai pabbaine lakkainna. Engka ibu-ibu makkeda, "Ai, namo bola awo-awo mi ya, yang penting aja nalakkai bapakna." Ka cocok ni ya tu. Aja na bola ulaweng, namo bola awo mi. Bapak Ibu sekalian. Maka lahirlah tadi Ismail. Wettunna nabatto Ismail, apa pura napau makkeda, "Eh, ummakku, aja gaga salah paham. Jangankan bembe'ku ugere, jangankan untaku ugere tassiratu, bennengnge engka anak nawerengnga Puang Allah Ta'ala, namo anakku la ugere to akkarobangngi narekko nasuroka Puang Allah Ta'ala." Talliwe' tosi batena mattinja Nabi Ibrahim. Apa itu ku Puang Allah Ta'ala melo de'ga mawatang. Iyanaro naturung, nagerei anakna. Ketika dia berada di Musdalifah, kuniro ipannippi Nabi Ibrahim. Engka kutu aya'e, "Falamma balagha ma'ahus sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami inni asbahuka fanzur maza tara." Eh anak, uwita ila tinro nasuroka Puang Allah Ta'ala gereko. Maga tangngamu anak, fanzur maza tara. Aga naseng Ibrahim, qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Eh ambo, aga nasurongnge Puang Allah Ta'ala, tajamani, majeppu talolongang anak siddi, anak sabbara. Gere. Inatu ampai Pammekka, setelah dari Padang Arafah singgah di Musdalifah mabit. Mala batu-batu. Apa okkoniro neneta riolo, matinro wettunna lao mampi untana bembe'na. Maka kita mabit di situ, mengambil batu-batu, meloi pake maddempo. Engka teneka wettu ko lao mammanasik haji, Pak, saya masuk kemarin sudah berapa tahun tim pemanasik haji kantor Kemenag Kabupaten Pinrang. Engka calon haji nasa, "Ustaz, iyaro ko tolo maddempe okko Mina, setang tonga ga koro irempe? Engka tonga ga setang okkoro?" Kada ka tania na setang, aga pale sifat setangnge yaddempereng. Jadi kongka jamaah haji makkunrai napoji nennaki lakkenna, napoji paccai-caireng ko allekkuang, ko loni matu tana Mekka, iyanaro sipa ro, napoji macai ro, naddempereng. Rajuman lissayatin waridan lirrahmani, bismillahi Allahu akbar, ya dempereng. Jadi ko poleni mala haji, pajani matu napoji maggosip e. Napajaini iyaro poji rampe-rampe jana padanna rupa tau. Magi, poleni rempa, yokkoro sipa naddempereng sipa. Tania setang rempa. Kada, oh iya, makkoro iya. Nah, sampai Nabi aksanna iro, Ibrahim sudah besar, de nametta jaji ni dengan izin Allah manengka baine riolona Nabi Ibrahim iyaro Sitti Sarah, pajani macarepa puneni, manengka mattampu to. Jadi namotu pole tau matoe wedding mato mattampu ko Puang Allah Taala pueloi. Buktinna bainena Nabi apa senna? Nabi Yakub. Mattampui Sitti Sarah melahirkan seorang anak laki-laki, diberi nama Yakub. Yakub, mancaji nabi to iyaro. Jadi massilessureng itu pole Nabi Ibrahim sibawa Nabi Yakub wal asbat yang ke Quran. Ini panjang ceritanya. Kembali kepada salat terakhir dulu. Salat lima waktu tapadecengi. Apa iya tu naseng Nabitta, iyaro sempajangnge penting memang, Pak. Yala modala. As-salatu miftahul jannah. Iyaro sempajangnge goncinna babanna suruga. Jadi kongka macinna-cinna tama suruga, tabolaiwi goncinna. Aga sempajang? Ka bali bolaku wettukku monro Jayapura, Jawa. Naseng, Pak Ustaz, engkani goncinna suruga ubolai, kadaka tapaliharai. Naseng manumi je, kadaka magi, naseng poloi cappa'na, kadaka, au, dia tu najaji tabbukka pintue narekko polo iya tu, kadaka magi naseng, maderri naseng, poleni assara'e, okko na dare'ku, manyameng sedding, makkadaka, "Ih, mangaribi siseppi." De najaji. Tapaga senna, tasalaini iyaro jama-jamangnge ko nadapi wettu. Inilah yang perlu kita pelihara, Pak, sempajang lima wettu. Nasaba iya tu sempajangnge naseng Nabitta, "Awwalu ma yuhasabul abdi yaumal qiyamah as-salah, idza saluhat saluha sairu amali, idza fasadat fasada sairu amali." Mula-mula amala'na ummatku esso ri monri iparessa sempajanna yolo. Uppanna-uppanna nasempajanna namadeceng, maka amalan yang lain maccio manenni madeceng. Tapi uppanna-uppanna sempajanna namasala, maka amalan yang lain semuanya ikut salah. Maka perlu salat iparessa matu. Mateki matu, sempajangnge matu, bantuki ilalenna ri calori'na kuburu'e. Masa tallakinna pui maka engka tau mate. Engka koro enneng pakkutanana Mungkar wa Nakir, engka manengngi jawabanna ilalenna sempajangnge. Engka opo napura wita tau, Pak, mate, makkedai anakna, "Aja natatallakingi indo'ku, Pu Imang." Kadai magi nasa, "De tona je tu narengkalinga." Awwi. De narapi, nengka haddese'na Nabitta. "Lakkinu mautakum bi kalimati la ilaha illallah." Talkinkanlah orang matimu dengan memulai kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasul. De natallakingi, Pak. De napahangi. Makkeda iya tu ko mate tauwe, tette'i onro tarenna parengkalingana naseng Nabitta ilalenna haddese'na, namo seppa sandala'na tau mantaraengngi nengkalinga maneng. Talking. Naiya ko mateki matu. Aga naseng ilalenna tallakingnge, "Innal mauta hakkum," iya tu amatengnge anu tongengngi. Iya tu matu ko isalaini, "Wa jaa malakani," engka tu dua malaeka pole, asenna iyaro malaeka e Mungkar wa Nakir. Iyanaro matu patokkoko, nappa natenaiko, enneng pakkutanana nomoro siddi, "Man rabbuka?" Niga puammu? Kegi monro jawabanna? Kalimat Allahu Akbar. Sempajang. "Man nabiyuka?" Siapa nabimu? Nabi Muhammad, nabiyya wa rasuli. Ko tahiyae. Yang ketiga, "Ma dinuka?" Aga agamamu? "Al-Islamu dini." Iyana agamata. Pertanyaan keempat, "Man imamuka?" Hati-hati ki idi. Jamaahna Masjid Jarra'e, Masjid Tua Jarra'e. Aja nasenna Pu Imang pungaji. Iyamma alena imatta tapodangi makkeda asenna imanna masih napatta tulle ganrusu. Aga pale? Al-Qur'anu imami. Makanya, ya ko engka tau massempajang de nabaca akorangnge minimal surah Al-Fatihah, maka salatnya tidak sah. Magi? Nasaba iya tu sempajangnge punya rukun. Engka rokonna, yasengnge rokon ko de napegau, de nassai ro jama-jamangnge. Arkanus salata salasata asyara, iya upakewe iya rokonna sempajangnge 13. Iya 13 nabage tellu to panritata. Engka rokonna atie dua iyaro. Niat sibawa terette dua. Engka rokonna pangkaukengnge. Engka rokonna naleppai lilla baca-baca, pada-padanna takbiratul ihram tidak boleh diganti bahasa apapun. Harus bahasa Arab, Allahu Akbar. Yang kedua, baca Fatihah. Ya, ko engka tau massempajang de nabaca Fatihah, salatnya tidak sah. La salata liman la yaqra'u bi Fatihatil kitab. Degaga sempajang mappunnai narekko de mubaca iyaro Fatihah. Engka to makkada, iya ko to mabbere jama'mo, na de narapi baca Fatihah terlambaki, natanggungngi Pu Ima baca Fatihata. Ndak apa-apa, bisa. Agapi berselawat kepada Nabi. Agapi baca-baca salam ke kanan. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Engka to ko penra pura to matoa, natambai si bere sellenna. Wangkalinga opoi, nasa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manengka wabarakatuh? Iyami naitambai wabarakatuh ko to massempajang tau mate saba de napahangi Pu Imang. Natambai wabarakatuh. Nah, ini perlu. Agapi, naseng man kiblatuka, aga kiblatmu. Terakhir man ikhwanuka, niga silessuremmu. Paui makkada, sininna sellengnge, sininna tau mateppe'e, iya maneng naro wewa massilessureng. Ajana tu malaika'e, natarimani. Nappa lisu. Ya ko lisuni pangantara tau matewe, mo malaika'e lisu to, fayarji'una ila sama, dia kembali naik ke langit, malaporo ko Puang Allah Ta'ala, makkada, "Eh Puang, sininna pakkutanaku lokkoro tau matewe, pura manenni najawab dengan sempurna." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Eh malaika, fahuwa fi 'isyatir radiyah, luaskanlah kehidupan alam kuburnya." Maka tenna makanja. Maka engka maneng ko sempajangnge, Pak. Makanya tolong salat ini diperbaiki. Bapak Ibu sekalian, jamaah Isra wal Mi'raj. Maneng mi je makkokkoe, Pak, Ibu. Megami tau acca makkokkoe. Apa engka kaeda ubaca koro, aga naseng? Nasa iya tu agamata idi engka eppa, engka yaseng syariat, engka yaseng tarikat, engka yaseng hakikat, ada tingkat makrifat. Makkedani koro, Pak, yang tingkat sana pattasawufu, yang tingkat makrifat, napaui kaedana makkeda, "La tasihhul ibadah illa bi ma'rifatillahil ma'bud." Aga bettuangenna iyaro? Pesantren. La tasihhul ibadah illa bi ma'rifatillahil ma'bud. Bettuangenna nasa, de nassa sempajammu narekko de mupahangi niga massempajang, niga nalettuki sempajang. Wah, tingkat tinggi iyaro, Pu Imang. Saya masih sementara belajar ke sana melalui ilmu tasawuf. Alena gurutta Pak Profesor Doktor Arsyad, dosen IAIN. Sekarang dia di Suppa. Saya sementara belajar, tapi sulit sekali. Aja na takkoro ini, aja na tapahala da ya, Ibu. Aja na. Tingkat tinggi iyaro. Tapegau'ni sesuai kemampuan. Apa makkeda Puang Allah Ta'ala, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat." De' warengngi siddi passuroang, siddi kewajiban lokko atakku, sangadinna iya tomi kasi nullewe. Engka anggota pengajianku ku Penra nateneka, nakkeda, "Pak Ustaz, aga je isa'na sempajangnge?" Kadaka isa'na sempajangnge iya uruntu'i akko korangnge paringerrang. Coba gare taukka akorangnge dalam surat Taha ayat 14. Aga naseng Puang Allah Ta'ala? Napodangngi Nabi Muhammad, "Muhammad, innani anallah." Eh Muhammad, iya'na Puang. La ilaha illa ana. Degaga Puang wedding risompa sangadinna iya'mi. Muhammad, fa'budni, sompaka. Pekki batewe massompa, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa aqimis sholata li dzikri," patettongi sempajang untuk ingerranga. Makkeda si ibu-ibu, "Pekko je carana ingerrang Puang Allah Ta'ala?" Iyamitu wedding ingerrang anu pura irita, de nengka irita Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala, "Laisa kamislihi syai'un," tidak menyerupai sesuatu, tidak. De namaraja, de namatanre, de namacommo, tidak seperti itu. Makkedami gurutta, "Tafakkaru fi khalqillah wa la tafakkaru fi zatihillah." Nawa-nawaiwi, ranna-rannai anu napancaji Puang Allah Ta'ala, naiyakia aja mucoba-coba pikkiriki tentang zatna Puang Allah Ta'ala, tidak seperti. Makkeda iro Puang Allah Ta'ala napancajiwi lino maka loang mani, dega pattumpa'na, dega alirinna pada masigitta. Ada yang memelihara, yaitulah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedami gurutta, "Anda berbuat ihsan." Aga yaseng ihsan? Nasassompai Puang Allah Ta'ala samanna muita. Naiyakia de mullei mitai Puang Allah Ta'ala, tapi iyaro Puang Allah Ta'ala nitaki. "An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa innahu tarahu." Iya ko de pole naita, fa innahu yaraka, iyaro Puang Allah Ta'ala nitaki. Nah, iyanatu ko to massempajang perlu etika. Apa engka amureku pura uruntu massempajang loro, we salama. De napake wajunna, Pak, nasaleppang goro-goro'na bawang salengkana. Kadaka magi de tapasangi wajutta, nasaga je pellana. Bajai bajanna lao bottingnge majjassi, kadaka ai nasengngi mapella, massempajangngi mapella, lao bottingnge majjassi, maddasi. Nah, ini perlu etika, nasaba Puang Allah Ta'ala nitaki. Aga sinasa ibu e? Nasa ustaz, iyaro de sempajakku makanja'ni seddi paringerrakku. Usolli fardad duhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati ada'an ma'muman lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Makanja seddi. Rakaat pertama makanja, rakaat kedua, weh, maneng kasi wingerrang sibaleku, kada de patama lamari nalarianni coki. Magani ko makkiro ustaz, kadaka patterru bawanni, iya makkoto. Maderri massempajang loro ka rakaat ketiga. Maneng kadaka, kigiro goncinna otoku nang utaro. Wih, patterruni. Makkedami gurutta, pada ko to mammotoro, na melle selo kana getta-gettengi. Melo lao kiri no benrangi getta-gettesi, patterru. Makkoro ko to massempajang. Nasadde to mariga raka patterruni na Puang Allah Ta'ala makkada, engka lalo guruku podanga nakkada, lebih baik kita salat pikiran ke mana-mana daripada Anda ke mana-mana tapi tidak salat. Sisappi upakkoling, engka guruku paui makkada, lebih baik kita salat pikiran lari ke mana, tapi Anda ke mana-mana lari tapi tidak salat, jauh lebih berdosa. Artinya apa? Tapagau bawanni ro sesuai kemampuan. Na nisseng Puang Allah Ta'ala, malaika, makkumi tu kasi nissengnge tu, umakku, tarima bawanni. Inilah yang seperti. Yang penting tapagau'ni. Di samping belajar. Aja ni ro ukuranna tau yang tingkat ilmunya tinggi, deni rulle. Bapak Ibu sekalian, yang terakhir, apa makkeda itu Puang Allah Ta'ala, "Duribat alaihimuz zillatu aina ma suqifu illa bihablin minallah wa hablin minan nas." Ke mana pun kita pergi, yang namanya manusia diliputi rasa was-was kecuali dua, Pak. De tonna pe wedding, de tonna marigaga menre lima makko dua. Wettunna pemilihan pilkada mitau ka penre. Nomoro 2, apa engka yaseng Panwaslu. Lao ka maccarama, de tona kena laporo ka. Maderru penre, de useddingi. Kada ka dua naseng Puang Allah Ta'ala. Hablum minallah secara vertikal, wa hablum minan nas secara horizontal. Ko meloki salama madeceng. Ternyata, Pak, pernah memang ada riwayat dalam kitabnya Imamul Ghazali yang judulnya Mukasyafatul Qulub. Engka tau riolo, Pak. Dia ahli ibadah. Pabbere jama, tiap malam bertahajud. Tungka-tungka wenni tuli mattahajud. Suatu ketika, tengnga benni melo massempajang tahajud, laoni majjenne, mattengngangngi majjenne, tappa engka nita koro bayang-bayang. Makkumuni ta naseng niga iya, saudara niga, siapa Anda? Mette iyaro malaika'e makkada, "Saya disuruh Allah datang ke sini. Saya ini adalah malaikat." Kada aga pale iyaro ko limatta, Ini catatan berjuta-juta orang ahli ibadah, kemana ni asenna ko?